мұрат ағамына қатысты ана интернет форумына не үшін қатысып жатырсыз? Енді мен бұл тақырып қызықтырады. Министрдің орынбасары ретінде емес, жалпы ресми шақырғаннан кейін ғана емес, өзім осы форум басталуының алдында бұл туралы ақпарат білдім және өзім соған қатыстым келді. Сіз жаңа айттыңыз ғой, біраз нәрселер түсініңдер қолдаймыз деп, сонда нақты көмек қалай болады сол жағынан? Бұл енді мемлекет тарапынан қазір жастар саясатына біраз қаржылай бөлінді. Соның ішінде әртүрлі жобаларды қолдау жасауға және мүмкіншіліктер бар. Сол арқылы мен өз ойым жақсы жастарды жаңа ақпаратқа тарту, интернетті қазақ тілін дамыту мәселелері болатын болса, біз соны өз министрлік тарапынан, мынау жастар комитеті тарапынан қолдау дайынсыздар. Жақсы, көп рахмет сізге.